Gimin ia babilsi song·e cha·gipa. Ia nokmong tuchakgipa gimikkon chot·e kamaha. Uni gimin ripengrang bilongen dukni ong·aha, na·simang ia nokdangna bi·ao gisik ra·atpabo. Ajajakodeba man·a kusiniko ra·bapilna gita Nokgipani pattiani ong·china. Ripengrang, na·simang je video-ni clips-ko da·o nikangenga·chim, ian dukni kobolrang ong·aha. Uni gimin ia da·al salni bako 28 ja 7 2023, ian Skubar sal ong·aha. Ian 11:40 bajimangni somairango a·bachenganiko nikna gita man·enga. Uni gimin ia Sarseng N Marakni nokko wa·al kamaha, bilongen dukni ong·aha ripengrang. Ian North Garo Hills, Gabil Wa·gopgre song ong·a, aro Bajengdoba constituency-ni ning·o ong·gipa ong·a. Uni gimin ia obostarangara jedakode bilongen dukni ong·aha, aro nokni manderang saksaba noko dongjaha, maina a·palchi kam ka·na gita re·angtokaha ine kobolko man·aha. Uni gimin ia somaio ia duko ga·akenggipa nokdangna sakanti A·chik skarang bi·ao gisik ra·atpaode mitelbegen, aro jedakodeba ma·angna nokdangna kusiniko changsatai on·pilskana gita maika man·gen, aro je manderangan public-ba ong·jamaina, MLA, MDC-ba ong·jamaina, aro je mandeba ong·jamaina ia nokdangna dakchakna sikgipa donggenchim ong·ode re·bae grongena gita cholko man·gen. Ian Gabil Wa·gopgre, Bajengdoba constituency-ni ning·o ong·a, ia North Garo Hills area ong·a. Uni gimin Bajengdoba MLA, MDC-rangkoba anga mol·molatna gita kusi ong·bea, na·simang ia nokdangna maiba dakchakaniko on·ode mitelbegen. Uni gimin ripengrang, na·simang ia video-rangko nikanganina, na·simangko nisoenggipa sakantikoba mitela aro na·a gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e, like ka·e donatpabo aro dakchake donatpabo, sakantikon mitela. Da·alni video-de iarangkosan, na·simangna uiataniko on·paenga.